1976-cı yılda biz Sovet Birliinä geldik güreşmää. Tbilisidä dä biz güreştik pek çok güreşçilärlän. Orada güreşeräk bän tarattım Tuşaya, Tbilisidä. Da bän düşündüm, nicä bän isteerim olimpiada medalini kazanayım, açan bän burada tarattım Tuşaya, bu güreşçilerä. Ama bän girdim büük kahıra. Ama sora bän annadım, ani bu güreş diil sade güüdä güreşi, ama var can, ruh hem emoţiya güreşi dä burada. Benim fikirimdä vardı iki ideya. Birinci Fessaloniklerä apostol Pavli yazêr: "Herzaman sevinin." Hem Filippilerä dä 4-cü başta o yazêr: "Herzaman sevinin. Genä söleerim sizä, sevininiz." Da bän düşündüm, ani eer bän kahırda kalarsaydım, bän ozaman güreşämeyecäm. Da bän başladım sevinmää başka güreşçilär için, kim tarêr.